mal. Wi̱i̱ kɔk kɛ mat. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kɛ thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëë ruac mi banɛ liŋ kiɛ mi bi kɔn diaal lɛ ŋa̱c ɣöö ŋuci rɔɔdɛ la̱r ɔ. Ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny tëëkɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti ci dhɔl mi tekɛ run diɔ̱k nɛk rɛy wec kä South Sudan. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn cup gua̱n ti kɔ̱kiɛn kɛ thok nɛn ti naath. Ɛn lɛr banɛ kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn lɛr cia liŋ ɣɔn ɣöö tëëkɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti ci dhɔl mi tekɛ run da̱ŋ diɔ̱k ci kɛn yiëëdɛ ci kɛn a bath. Can wä rɛy lät kä mi da̱a̱n lat kɔnɛ. Ɛ ruac ɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö tëëkɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti ci dhɔl mi tɔt mi tekɛ run diɔ̱k kä rɔ̱diɛn näk. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛ näk kɛnɛ kɛ jɛ ca lat ni ɣöö ci kɛ nhiankɛ ci kɛn kɛ kui̱t kiɛ ci kɛn kɛ koc. Ca lat ni ɣöö ci kɛn mɛn da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gat dhol ɛmɔ puɔ̱nydɛ ci kɛn ɛ wä yak rɛy puɔl mi tekɛ pi̱w. Ciek kɛl ca lat ɣöö tëëkɛ run 30 kä ti ciek ɛ dɔ̱diɛn tëëkɛ run 34. Ka̱n ciötkiɛn ka̱n kä lat kɛ ɣöö ca go̱r ba ciötkiɛn ba kä ŋa̱c kɛ ɣöö kɛn ca lat ɣöö ca kɛ yiɛn. Ca puɔ̱ny gat kɛn ɛmɔ wä thɛm duel wal kä cua ji̱ kɛn ɣöö ca nhiankɛ ca kɛ woc puɔ̱nydɛ. Riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ rɛy wec kä South Sudan kä Bahr el Ghazal rɛy wec mi cɔal i̱ Wanyjok kä Aweil East County. Ɛ jɛ ruacdan ca lat ɛn rɛy wec ɛ thɔŋ mi ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ la̱t. Derɛ ku la riɛk mi tëëdi mi dee gat mi tɔɔtɔ mi tëëkɛ run diɔ̱k kä rɔ̱diɛn dee nhiankɛ dee kɛ koc kiɛ dee jɛ moc kɛ riɛk ɛmɔ. Ɛn ɛmɛ derɛ tuɔɔk ɣöö kɛn mɛn ɛ tɔ̱ diɛw jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ dia̱k gatdiɛn bä. Duundɛ ɣöö ka̱n ruacdan ɛn tuɔɔk la̱t ɛmɔ kɛ jɛ ka̱n ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Kä riɛk ɛn da̱a̱n ci kɛn ɛ la̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn ca lat ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel go̱rɛ ji̱n bi nyuak bä kɛn iri kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kä riɛk ti̱ti̱ bä kɔn ka liŋ kɛ thok nɛn ti naath kiɛ kɛ lɛr in kɔn ba nuŋ kä Nuɔr Online TV bi yɛn kɛ cua liŋ kɛ thok naath thilɛ mi ti jɔɔr thi̱n. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak kɛn iri kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal. Wi̱i̱ kä kɛ mat. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kɛ thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.